Joukio, meie oleme Lätis. Neljapäev, panime just asjad püsti. Täna on meil veel siis registreerimine, mis on tehtud, väike koosolek, nagu ikka. Ja siis täna õhtul on ka väike trenn. Oleme siin Edgarsi ja Tirba vahel. Üle tee on piiraja meiega. Nii et väga mõnus sükene väike küla keset linna meil siin. Ja õhtul trennis siis näeme. Trenni aeg on käes. Autos pannakse praegu sooja. Nüüd hakkab grupp B ja meil on 2 tundi aega rahulikult sõita. Ühesõnaga, kuna me siit grupp A pealt näeme, et tegelikult aega on selles mõttes piisavalt, et päris palju saab järjest sõita, siis teeme paar ringi ära, vaatame, kas sätime äkki natuke vedrustuse asjadega. Et seda aega on lihtsalt meil hetkel nii palju, et me saame võtta siukest tempot rahulikumalt ja teha vajalikke muudatusi siis. Nii et hakkame pihta. Ja minä boksi kaikki nyt taas. Ühesõnaga, ta läks temp natuke kõrgemaks ja siis ta hakkas purisema. Et äkki on mingi väike õhk vahel või midagi. Varem tuli radikast sellest näha, kui kiiresti vesi jookseb. Minu arust varem jooksis natuke kiiremini vesiringi. Veeringlus on natuke liiga aeglane tulnud. Kuuendas siis küünlapesas oli vesi sees, mis on väga huvitav, sest et pesad ma tegin eile isiklikult, tegin kõik suruvõuga puhtaks, selle üle enam üldse vett. Me sõitsime siia, tee peal vihma ei sadanud, nii et ma ei tea, kuidas sinna uuesti vesi sai, sellepärast ilmselt õrnalt purises meil. Saime sealt vee välja ja käime korra, teeme väikse tšeki veel üle ja tunnik on veel, nii et lähme varsti tagasi. Aga tempo on jälle kõrgel. Temperatuur on 130. E-pump teeb liiga aegst ringi. Me peame uue sebima endale ja paneme uue sisse. Seda hakata remontima ja mingi proovima, et ma keeran lõdvemaks, see on mõttetu. Vahetan veepumpa. Veepump jooksis ka lühisesse, aga ta kindlasti ei jooksnud lühisesse mootori pärast, vaid ta arvatavasti kiilus korpusse kinni. Ja mootor läks päris soojaks vahepeal, 130 kraadi. Vahetult enne seda üritust ma käisin Dünos autoga Kaagi juures ja me veetsime 2 päeva Dünos aega. Me lihtsalt käisime kõik asjad üle, kontrollisime, ühesõnaga igati pidi, titi-miti, kõik nagu toimis. Ja nüüd me tulime siia, tegelikult hakkas veepumbast jama pihta. Seal sees, ma ei tea, laager või midagi kiilus kinni. Et ühesõnaga veepump on tuksis, saime uue veepumba, aga nagu te siit näete, siis me saaksime tõsta siit sisu ümber vanasse, aga me ei tee seda, sest et meil on siin vanal on juba sees on kulumisjäljed. Ehk siis me peame selle otsa keevitama uuele siia. Et see on nüüd see meie järgmine plaan, et paneme veepumba tagasi ja siis peaks meil all good olema. Ega siin rohkem ei olegi, teeme auto täna korda ja oleme homme hommikul uuesti lahingu valmis, nii et näeme homme. No nii, tere hommikust! Täna on meil siis käes reedene päev, kvalifikatsioonipäev. Eile õhtul me vahetasime küll veepumba ära, aga kell oli juba liiga palju, et hakata autoga siin boksialas läristama. Siin on ka öörahu. Vesi on sisse kallatud, õhutame ära. Trenn hakkab meil 1,5 tunni pärast, nii et paneme ennast selleks valmis
ja loodame, et saame täna siis korralikult trenni teha, kuna eile me siiski ei saanud seda, nii et ühesõnaga nüüd läheb mänguks. Jaa, töötab, aga mega libe oli. See oli isegi täitsa kena ju. Jaa, nipet-näpet, paar kanti oleks võinud kaugemal olla, muidu ma jäin ise ka rahule. No nii, täna on, mis meil on siis esimene treeningsessioon. Ma arvan, me oleme teinud juba niisugune 5 ringi, ühesõnaga kõik töötab. Et see, mis me ikkagist eile õnneks avastasime selle veepumba erroriga, et eile õhtul saime selle uue ja saime ümber tehtud enda jaoks, nii et sellega on kõik hästi korras. Ja nüüd me oleme nende vanade rehvidega sõitnud. Nendega on see, et kui see semislik on korra juba soojaks lastud ja ta on maha jahtunud ja see nüüd kasutate teda uuesti, siis tal ei ole enam niisugust pidamist või grippi, ta on väga libe. Mitte väga libe, aga niisugune semi. Nendega oli okei kõik ja nüüd me panime uued alla. See gripi vahe on ikkagist nagu nii meeletu. Me lasime rõhu ka suhteliselt madalale, et lihtsalt siin katsetada, proovida. Ühesõnaga, gripi on meeletult. Sõitsin esiosaga üle kõrbi, seal läks see splitter ja õnneks tundub, et praegu midagi nagu muud ei läinud. Ühesõnaga, meil on veel tunnike vist on äkki trenni aega. Lähme, võtame rahulikult, kontrollime üle ja peame uuesti sõitma minna, aga need Sestino refid, ulme, meeletu gripp, mis on hea. Te varem seda seal elu? Oi, Mootor kiilus kinni. ei kiilun. Ei käi ringi. UJG problems, ei ole. What happened, brothers? No, same as always. Our favorite part of the race, changing engine. You need M50? M52, M52. that's the best. M54 is the new thing. There is, M52 is better. I have blown 2 of them. yeah? Yeah, You have done it, I yeah? recommend it. Jooksis mootor kokku poistel, eile vahetati õli ja oli kõik okei. Ja nüüd kui ta boksi tuli, siis boksi ees jooksis mootor kokku. Ja vahetavad ühe võistluse sõit mootor. Ja ennem selle poolikutega oli hea sõita. Ta ei olnud isegi nagu libe, ta oli lihtsalt niimoodi, et sa said nüüd kontrollida ja sul oli kiirust ka. Praegu nendega on täiesti perses. 2 karri peab sees olema, sa ei sõida nendega muidu. Jah, on jah. Proovime, sest et kvalliks tuleb ta ikkagist nii saada. Eelmine aasta näiteks Valinaga sõitsid 2,5-ga. Ja see on sama hea. See on praegu täiesti haigel, mis kuradi gripp. Mul hakkas isegi Hirmus või? Nagu selles mõttes, et nagu see gripp, see on nagu liiga ropp isegi. Seega võimata sõitma. Jah. No nagu ma ütlesin, et see tänane esimene oli kõige parem. Ja siis läheb, Oliver teebki nüüd, ta teeb trenni, ta teeb esimese ära. Ja siis kui peaks hakkama niimoodi, mis ta läheb niimoodi. Ja siis on niimoodi. Ühesõnaga rohkem trenni me ei tee. Järgmine on kvall. Me proovime ikka, me paneme oluliselt rohkem rõhku. Et kvalliks ikkagist nende poolikutega, mis me tegime ennem. Tõesti oli hea sõitana. Nii et me hakkame, palun pakkuge kasutate rehve. Liiga libe. Valla isi. Aga siis, kui me panime see 0,8, ideaalne. Ja nüüd meil hakkab kohe teine sessioon. Nüüd me oleme muutnud silda endal ja rehvirõhku paneme oluliselt kõrgemale. See, millega me ennem peale läksime, sellega oli, ma ütleks, et lausa võimatu sõita, et seda oli lihtsalt liiga palju. Nii et kohe-kohe hakkab meil see teine sessioon pihta ja lähme paneme seal edasi.
ühesõnaga see seade, mis praegu on, et selle kahe barriga ja mis iganes, et sellega on praegu, sellega saab ilusti läbi sõita. Ei, täitsa okei, selles mõttes, et ma olen rahul. Ühesõnaga praegu tundub enam-vähem. Võiks niisugune 70 lõpp 80 olla küll olemas, nii et vaatame ja jätkame samamoodi, väike paus ja siis juba rallid. Inside that top 10 in the championship would like a good strong performance here. Yeah, he certainly would, Dave. Earlier on today, can he put that confidence into play right now? Goes right to the edge of the circuit. Brand new field. He said he's not sure if he prefers it over his E36 BMW as he fires through. He looks confident right now. A beautiful line into the outside zone. Can he hold it together? He can. Big handbrake drag over. Decelled massively, but then gets back into it. The drone's staring him down. You can see the inputs he's putting into the car as he crosses the line. What a cool shot That was unbelievable. Hand-eye coordination getting tested there. 83 on the board for Oliver Randall. Good score. Ma nüüd vaatan kohe järgi, aga autos tundus kõik, tundus tegelikult päris hea, aga viimane kurv enne viimast sinna seina äärde minekut, seal on üks niisugune väike hüppekoht, kus ta siis, nagu me ennem ka vaatasime siin mingitel sõitjatel, ta viskab natuke trajektoorilt välja. Ehk siis ühesõnaga, see natukene võttis ka minul seda seina äärde minekut, et tekkis niisugune väike vobble sisse. Et sealt tuli kindlasti mõne punkti kaotus, et selle oleks saanud sujuvamalt ja paremalt. Kurat, see oleks väga tipp-top run olnud, et siuke üks viga natuke karistas, ma arvan, et siuke 5-7 punktiga praegu. Aga ei, muidu ülejäänud olid väga ilusad, sa said need, kus sa siin oled vahest püüelnud, see ninad ja väga ideaalne, sujuv, ilus, lihtsalt. Motor sai 8.6. Jaa, ma tundsin, et see run oleks-poleks, aga see viimane oleks juba siukene, oleks sellega ära neilinud, siis oleks siuke 90. See viimane kurv on ju? Jaks hästi tegid. Oll, sul ei olnud ka viga? Jaa, Oll väga okei. Oll, selle mõttes... See aasta vist üle pika aja ei ole null sul esimene tiir või? Jah, aga see esimene või see viimane kurv jääb kripeldama nüüd. Seal tekkis vobel sisse. Aga mis oli huvitav tähelepanek oli see, et sentri ei olnud üldse nagu raju, aga kandis täpselt õigesse kohta. Kurat, autost endal tundus, et ma sain täpselt pihta ja kõik. Sa said väga õigesse kohta, ma vaatasin nagu, kui tuletooga vaatasin, kas on nagu liiga maild, aga sa jõudsid täpselt õigesse kohta ja esimese kurvi sõitsid jumala perfektselt. Jaa, oli jah, ma sain autost täpselt. Ja nina said ka väga ilusti kätte. Nina oli ka väga. Ja tribüüni ees, mis ma samamoodi, jaa. Kõik need kandsid, no ainsad vead olid see viimases kurvis, aga liiga palju rohkem lisada ei ole. Hästi pandud. Aga nüüd on siuke enam-vähem punktiseis, et järgmisesse. Võid paar punni juurde panna, aga ma arvan, et on juba päris hea. Oliver Randall next on the line. Randall has an 83, so he's a 19th mid-pack. And as you said, he's looking to find that top of form this year. It's kind of been, I would say he's been very good, but not amazing. And now he's done very well. This could be trouble, but he stays in it. There's a moment there. Very lucky for Randall. Picks up the throttle now. Carries on the run. Little dab of the handbrake as he comes down into the outside zone. Picks up the wall. Nice line. And you can hear him on the rev limiter. Down the gear he goes. Picks up the throttle once again. Hammers the rev limiter across the line. The trailing front wheel is all completely off the ground. And 80 on the board. Hull meetreid. Sul oli nii vähe puudu, et kuradi persse oleks esimene kurv veid. Jaa, mul oli üks ratas õnneks vist väljas. Ikka ilusti oli. Aga ma läksin panema ka. Siin ei olnud enam mingit seifi mängimist. Esimesest on nii palju kindlad punktid all, et me oleme mängus ja mis muud üle jääb. Lihtsalt tuleb panna kõik, mis torust tuleb. Vaatan jälle uuesti sõidu järgi, aga mulle tundub, et see sõit oli muus osas oli parem kui esimene. Aga see esimene kurv, mul läks üks ratas, läks välja. Ühesõnaga, siin üks ratas võib välja minna, sellest võetakse punkte maha lihtsalt. Ja ma arvan, et see karistas jälle ära, et mõlemas sõidus kummitas üks väike viga, mis oleks kindlasti meid väga kõrgele positsioonile lõpuks pannud. Oleks-poleks nagu ikka, aga tuli panema minna, nii et
ma usun, et võib rahule jääda. See Riia rada on niigi üks raskemaid ja tõesti on keeruline rada, nii et ikka tahad alati paremini, aga ma arvan, et on okei küll, et oleme homseks mängus. Meil oli eile probleem, kus veepump jooksis kokku ja mootoritemp keset rada jooksis kokku. Et sa pool rada sõitis ilma veepumbata. Ja mõõdetav mootoritemp läks 130. Ehk siis me ei tea, mis toimus kuskil 5.-6. silindri juures, kus ei ole tempandurit. Ja parandasin veepumb ära. Aga täna hakkas nagu surve tekkima veesärki. 3,2 barri umbes. Ja loomulikult siin viskas ka vett välja. Ja selliselt me ei lähe homme tandemisse, et me teeme korda. Hetkel me loodame, et kaan ise on terve ja me eeldame, et tihendi lehtede vahelt on välja, et meil on Cometicu metalltihend. Ja praegu siis vahetame tihendi ära ja lämme lihvime kaane ära. Me leidsime nii kaane lihvija, kui me leidsime ka siis selle tihendi tooja. Tihendi tooja peab Jekapiltsi minema, kuskil 1,5 tundi sõitu, aga kõik toimib ja asjad liiguvad. Meie hakkame praegu maha võtma kaant ja läheme kaant lihvima. Nii kuumaks lasi, ma kardan, et siin on nagu... Aga tihend ise ei tule ju. Siit on nagu läinud. Ikka vand vahelt läbi. Need olid need plokikaane poldid, mida sai pealega pingutada. Et olid lõdvad. Aga teil läheb gaas nii kontrolli ju? Gaas on kõik, jah. No siis sealt saad ju kohe teada. Käisime kaanega Riias mingisuguses töökojas kontrollis ja öeldi, et kaan on täiesti sirge. No ta oli 0,0 midagi, aga sellega on täiesti okei kokku panna ja siis me ei hakanud teda rohkem lihvima igaks juhuks. Sest et ei olnud täiesti mõtet sellel. Ja siis paneme kokku lihtsalt samamoodi nagu oli ja homme sõit jätkub. Loodame, et lähme ikka seekord poodiumile. No ei tea, vast on hea. Mihkel, sa pead üle vaatama, sa näed asju. Sa näed asju, mida tavainimene ei näe. Jah. Joo. Kas me paneme need kollektorid ja asjad kõik pasa tagasi? No mul on veel aega tegelikult, ma seisan veel natukene. Sirutab kogu jõud. 2 tundi on aega, saab rahulikult läbi mõelda, mida teha. Et tihend jõuab 2 tunni pärast? Jah. Et meil on umbes 2 tundi ooteaega praegu. Homme on siis meil esimene vastane norrakas Tor Arne Kvia, kellega me madistasime Iirimaal. Iirimaal saime temast jagu, nii et teeme seda sama ka homme. Ühesõnaga tänane õhtune plaan on ilmselt läheb siin pikale, aga paneme selle mootori kokku ja õnneks midagi suurt viga ei ole, nii et mootor kokku, lähme puhkame välja ja siis oleme homseks valmis. Uus päev, täna on meil laupäev ehk siis põhipäev. Öösel siis, seda te vist kõik juba teate, et siin oli ploki gaas maas värk-särki, käis lihvimises, öeldi, et on sirge, ei lihvitudki, tuli uus tihend kaugelt ja me läksime mingi 12 ajal ära. Aga siis Kaido, Jaks ja Kaak jäid siia, ladusid pilli kokku, kell 4 öösel läks pill käima, kõik tundub titi-miti. Kohe lähme Olliga koosolekule ja siis on juba trennid ja top 32 ja esimene on meil vana ja Norra mees Kvia.
olid juba joos liiga sügaval ja siis keeras sul trajektooriga mööda poole vahetus oli snappi, aga valel ajal, et oli trajektoor peal. Aga sa teadki, et sul... Jaa, sain aru küll nendest igalest väga hästi ja grippi on praegu 1,6 paariga isegi täitsa okei. Ma panen tagasõidu, vaatan, kuidas järgi püsin. Ja nüüd on esimesed 2 treeningringi on tehtud, üks ees, üks tagasõit ja täitsa head olid, tipp-topp. Kaak korra vaatab arvutiga korra üle, korra kuulsin mingit piira ees, mingit õrna, sihukest purinat. Ühesõnaga, mingi easy värk. Sa vaat viimast kiirustust ka. Jaa. Sa näed küli ajad sinna? Kütus, jah. Kütus, jah. Kas sa nägid arvutis sama? Ülemine tihend. Ülemine tihend, jah. Kas meil on olemas tihend või on meil pühusteid? No meil ei ole Finni injektori boksis kindlasti tihendid. Ei, mul on olemas pühustid kaasas, jah. Näed, isegi pealtvaatajatele on pühustid kaasas. Tuli ära, koos kõigega. Saba ja karvadega. Jaa, siin on vigastus. Siin on... No, võta ära. See on Dünos Jaurest nende pühustitega, jah? Aga see ei olnud praegu rike, jah? Jako, kas ma süüta võin sisse panna, et kütust olla? Ei tohi praegu. Ootan. Praegu on meil pühustud lahti, siit saame kõik küte ja saab otsa siis. Saime veel lõpus ühe eessõidu teha ja siis lõppes trenn ära, aga tunne on hea, nii et oleme kindlasti valmis. Tunne on hea ja tuju on mega... Tead ka laulu? Jaa, sa filmisid ikka veel. It's going to be Kavia to lead out Randloo for a spot in the top 16 as they come flying down. Big flick across the circuit for Kavia. The Norwegian sledgehammer absolutely unlocked Randloo. Nothing in this one at the moment. Kavia flicks it from left to right, down in front of the grandstand. Big angle from Kavia. The style back in display as Kavia now looks for the wall. Randloo, will he make a dive onto the door? He needs to do something to get himself into this one. Slots into formation and pushes Kavia across the line. You know what? Lõpp oli mõnus, alguses tead küll, seega tule tee väga vapustav eessõit. Jaa, ta sidenes väga kiiresti ja seal ma jäin maha, aga ma panustan nüüd kõik eessõidule. I think Kavia's going to carry a small advantage here, but he can throw it all away if he gets too aggressive and makes a mistake. He's going to have to walk the tightrope here. Yeah, he is, and he's dancing with the devil right now. Down the inside, that's a close if you've seen anyone. Kavia, don't mess it around. Randloo on an absolute beautiful lead line, but it's open on the door for Kavia. Kavia through the smoke in front of the grandstand, takes the back end off of Randloo's car. They transition into the final outside zone. Kavia loses some ground, now looks for the front wheel, now replays the favour onto the door. That's absolutely ridiculous. Oi, võiks siia oli vihane su peale. Oi, pläät, sa tegi ikka kõva sõidu. Ja ma sain aru, aga oi, pläät, mul kadus täiesti alt ära pidamine. Ma arvan, see rehv on nii otsas. This man has been involved in it, and it hasn't been for a while, but that was sensational. Is it going to go as predictably as we think? You're absolutely right, it is. Tor Arne Kavia from Norway goes through to the top 16, trying to turn second. Kõik muu oli minu jaoks nagu okei, aga see, kuidas me nagu trennis, kellega ma sõitsin tagasõidus, siis see sisenemine oli niimoodi, et viskad ära, noh, lähed käsa peale. Mulle tundus, et see vend ei kasutanud käsa, nagu selles mõttes ta pani siukse lennuga sinna sisse, et nagu see üllatas mind nii palju, et nagu ma mõtlesin, et noh, lähme nagu ikka, et sealt tekkis alguse vahe sisse. Ei, ta oli joos ka, ta oli pärast taga oli ka ikka õõrus igal pool, sõitis sul ju tagant ära, vaata. Sõit vist oli mul okei. Jah, see oli okei, aga ta oli on fire. Ta oli täna nädal ja no ta ütles ka mulle seal, et ikka revenge, et Iirimaa eest. Arvestades, et eile see pada oli pooleks siin
Ei, see kõik, see tehniline pool, see kõik on selles mõttes titi-miti, et ilusti toimub. See auto lihtsalt, ta ei tahtnud lõpetada jonnimist. Tal ei olnud väga hullud jonnimised, see veepump tegi lihtsalt meile, alustas seda liiga. Tal ei olnud hullud jonnimist, aga ta lihtsalt järjest keris seda jonni edasi. Jah, ja ikka Amazon merel ikka tahad, aga pärast pähkel oli ka pureda ja... Semi-proos näeme, või vara veel või? Meil on vara. Veel on vara. Veel ei näe! Meil on 3. Meil on tegelikult üritus läbi, kohe teeme kokkuvõtte ka, et mis sai täna, aga teeme väikse ringkäigu, sest tundus, et teile meeldib. Hea lugu. Saab kopira, okei, siis ärme kuule seda lugu. Aga nagu teate, siis drift on odav sport. Seda näete siit. Drift on odav sport. Vaatasin mõnega, ma saaks veel lasta ju. See on nagu tutikas ju. Kuule. Tutikas Valino. Imelik. Keegi ära visanud. Näe, tahad Eurofighterit, osta ära. Ma ei tea, see on vist mingi kliendi auto. Ilusad piletükid. Seda autot tore näha, sest see on tegelikult ju FTS ka ringi lasknud. Pluss tegi siin täna ka proovis. Ei, eile oli kvall. Eile ka proovis. Aga läks, ühesõnaga, ei läinud nii, nagu ta tahtis. Mis me veel näitame? Läheme hüppame, nüüd on see, ma ei tea, kas sa cutid või midagi. Siin on Diego Correa. Vaadake, mis see vend nädalavahetusel tegi. M104. Boom! Kaputt. Prügiks. Täiesti. Tal oli mingi asi kukkus mootorisse või teto või klapp kukkus mootorisse. Ühesõnaga, see oli ikka kõik oli täiesti pudruks, tüübid otsisid. Anna, siin on näha ka. Klapp ei tohiks siin kolvi peal olla nagu. See on kehva. Ühesõnaga leidsid siit lähedalt mingisuguse asendusmootori, viskid sisse ja pill käis. Diego buss ka, see on double decker on ju, kahe korrusega. Ja see alumine osa su külje pealt, see tuleb välja ja auto läheb siia sisse ja auto lükatakse nagu sahtlisse. Nagu see vend, ma ei tea, mida nad seal on ta Portugalist ju? On küll, et mida nad seal Portugalist teevad. Kust tuled selle mõtte peale? Võtame kahekordse bussi, on ju, tundub loogiline. Kus me auto paneme? Oota, tead, ma lõikan selle külje lahti, paar rattad alla ja siis me saame nagu sahtlisse lükata. Ulme vennad. Siin vasakut kätt on siis Kuubapill. Kuubapillist tegelikult filmisime CVK ka, aga siin oli kõik asjad olid nii salastatud, et see video tuli 3 minutit pikk. Nii et sa kõndisid normaalselt üle Apexite praegu. Otsin, vend käib üles. Ühesõnaga sellest autost videot tõld, sest see oli 3 minti. Et jaa, S58 M-Divisioni poolt tehtud. Kõik on super secret, vedrud, kõik mootoris sees, super secret. Ennem turbot on ka üks trossel veel ja ühesõnaga see on mingi crazy shit, aga seda... No, te ei näe seda ühesõnaga. Ja ainult ühelt poolt võis filmida ka, ta ütles, et ärge välja laske poolt filmiga, nii et good. Nüüd me oleme jõudnud siis järgmisse linna, see on meil Soome ja Rootsi linn. Soomlased on väga pettunud sellepärast, et Lauril asi läks vähe pekki. Vaatame, lähme Purjus Janne juurde. Tere! Mis valesti läks? Ihan hyvä keli ollut ja mennyt ajot muuten ihan hyvin, mutta ihan järjetön reikä asfaltissa ja kummivanteelta. Aga muidu olet rahul nädalavahetusega vai? No en mä tiedä, mitä nuo muut tuolla puuhaa, mutta meillä ainakin lähti kummivanteelta ja vissiin viitsekillä ja mitään muuta. Ei siinä oikein mitään. Pojat on vähän öljysoraa lapannut sinne kuoppahan ja... Okei, thanks. Loppu siihen. Thanks täiega. Kiitos. See oli intervjuu Jannega. Nüüd lähme vaatame jälle edasi. What happened? I sucked. You sucked today? Yes. Okay. But the car, like in Finland, you damaged it a lot. Is it now good? Yes, the car is fine. Yeah, I had some troubles with my driving the whole weekend. Okay. Starting from Thursday. And I think my only good runs were today in top 32. Your spotter said I have to come here and eat you alive. He's really mad. He was mad at you in the spotter tower as well. I'm mad at myself, so I don't think it's gonna get any worse. Yeah. So in Hungary, you're gonna do it? Yes, more practice and more everything and we'll be on form. Good. Thanks. Kiti. Siis kui sul on tiimipaelad ja teised sõidavad, siis sa saad sihukest asja teha. Sa tõesti tingi käia teiste boksides. Ühesõnaga, see on Chaseri tiimiboks. Ja neil on ülituus, kõik on selle sinise ja valgega.
kõik riided, merch, põrand, kõik see näeb, neil on see nagu see maitse osa, no vaata seda. Neil on pakketeip enda sellega. See on juba next level. Ma söön kommi samal ajal, mille ma seal Chaser tiimi boksist varastasin. Ja seda autot te nägite juba, kui pole näinud, siis mine vaata. Tegelikult tahtsime sellest kodus ka teha video. Aga Dream of Tom on kadunud. Uks on lahti tegelikult, aga ma ei julge minna. Dream of Tom on kadunud praegu. Ja Ilves kõndis vastu meile, ta läks rajale vaatama. Ühesõnaga, meil on ideed ka teha nendest kodudest videoid, et jõuame selleni ka. See on siis Piotri kodu. Või tegelikult kodu on vist palju, sest tegelikult ta vist ikkagi on hotellis, aga see on tema garage. See on sama rekka, mis oli USAs. Ja tõid selle see aasta tagasi, eelmise aasta lõpp tegelikult, see oli Poolas neil ka juba. Mingid asjad varastati ära, nagu ikka on kombeks nendel sadama töötajatel midagi rotti lasta. Nagu näha, 2 Suprat, üks on veits broken, aga kusjuures täna see Supra käitus päris hästi. Et no vahepeal mingid sõidud olid siuksed natuke konarlikud, aga üldiselt ikka võrreldes eelneva hooaega nad on selle pilli vist saanud nüüd paremaks. Et jah, väga mõnus pisike telk. Mandariini on seal, ma võtan mandariini. Me oleme siin rahva seas. Nagu näete, mõned on otsa saanud ja neid viiaks ära siin nendes laibakottides. Ma loodan, et see on prügi tegelikult. Me mõtlesime, teeme siin rahva seas ka siis tiiru. Et kes kodus vaatab, see võib-olla ei saa arugi, kui suur see ala on. Siin on räme suur see tribüün tehtud. Näe, vaata, Eesti driftisõitja Marko Mägi ja Samuli. See ongi Samuli ja Marko Mägi. Vaat, nemad ongi need. Vaata, ta teeb poosi. Samuli on täitsa oos. Samuli on oos. Väga ja alati tore vaadata Samulit. Nii, siin on erinevad need söögiputkad. Nagu näete, rahvast on nagu murdu. Kõik on näljased. Õlut võetakse rohkem kui seda süüa. Vaadake, see on meie vana mehaanik. Joo. No tere. Ta ei saa ikka ilma, ikka tuli vaatama. Miks sul rallisärk on, kui sa oled drifti mees? Väga hea, ole tubli. Ma pidin tegelikult Soomes olema üldse. Rallil või? Aga saatusin siia, vaata, mis alkohol teeb. See on Taavi oli meil mehaanik. Siin on juba mõned need kaljad on all inimestel. Kas sul tribüüni oled filminud või? Lähme lihtsalt. Proovime, kas me saame ühesõnaga see tribüün, see on sama tribüün, mis oli Soomes ja see tuli Saksamaalt ja oli päris kallis. Ma ei hakka hindasid ütlema, sest äkki ma ei tohi. Aga ühesõnaga see on massive tribüün. Vaatame, kas saad filmida, kui suur see tribüün on. Panen käe selja taha, siis keegi ei näe, et mul on vale pilet tegelikult. Tule filmi, kõiki lippe ja asju. Vaata, üle ääre ei kuku. Ühesõnaga, siin on üks tribüün, seal on teine tribüün, seal otsas on veel tribüün. Teisel pool on see, mis on kogu aeg siin statsionaarne. Nii et see mahutab megalt palju rohkem inimesi kui eelmine aasta. Expensive, aga oli vaja. Läheb minema, me ei mahu see niikuinii. Akiva auto, see on ka niisugune ikka full JDM style pild. Et vaatame, kas me sellest jõuame mingi hetk teha. Tegelikult me mingi hetk rääkisime taga küll, et võiks. Mis meil siin head siis on? Ahah, siin on meil Jaagu auto. Oi, seal on sillatalaga katki. No sellega tehti 1-0. Vaata, Strömmi viil tehti 3-osaliseks. See on katki. Ja Fionn pani ka sinna Instastoris samal, et ikka ise tegi vigu maru palju. Juba kiruvad ise ennast nii palju, ikka juhtub ju. Motosport, igast asju saab juhtuda. Nii et võtame siit selle võistluse selliste toonidega kokku ja kindlasti, mis ma tahan öelda, teie kallid fännid, see, mis me siin, see palju teid siia kohale tuli, palju teid käis siin pildistamas meiega autograafe, palju te meilt merch'i ostsite, et kuskil teistel võistlustel me ei ole sellist kaasaelamist tundnud, nii et see annab kindlasti väga palju motivatsiooni meile juurde. Nii et aitäh teile veel kord ja teiega juba näeme ilmselt 2 nädala pärast Red Bull Car Park Drift üritusel, nii et tulge ka sinna kohale, näeme teiega seal. Tšau!